Así también ustedes, cuando ya hayan cumplido todo lo que se les ordenó hacer, digan, esclavos poco rentables somos. Lo que deberíamos haber hecho, hemos hecho. So you also, when you've done all that you were ordered to do, say, unprofitable slaves we are. That which we were obligated to do, we've completed. Pero, mira, no somos esclavos. Jesús nos llama no esclavos, sino sus amigos. Y ninguno de nosotros tiene esclavos, ni incluso querría tener esclavos. But wait, we're not slaves. Jesus calls us not slaves, but his friends. And none of us have slaves or would even want to have slaves. Vivimos en un mundo donde se nos permite imaginar que la esclavitud no existe. A pesar de que el tráfico de seres humanos y la servidumbre económica están integrados en nuestro sistema. Pero en el mundo de los primeros seguidores de Jesús, todos sabían que la economía se basaba en la esclavitud. We live in a world where we're allowed to imagine that slavery doesn't exist, even though trafficking and economic bondage are built into our system. But in the world of Jesus and his first followers, everyone knew the economy was based on slavery. La diferencia entre un jornalero y un esclavo es que el jornalero puede dejar el trabajo o ir a trabajar para otra persona, mientras que el esclavo en realidad pertenece a alguien. Su estatus no se basa en un contrato para realizar tareas específicas, sino en haber sido comprado para servir los propósitos de otro. The difference between a hired hand and a slave is that the hired hand can quit the job or go work for someone else, while the slave belongs to someone. Their status is not based on a contract to do specific tasks, but rather on having been bought to serve another's purposes. Al compararnos con esclavos en ese contexto, Jesús nos recuerda que nosotros pertenecemos a Dios y fuimos creados para los propósitos de Dios. By comparing us to slaves in this context, Jesus reminds us that we belong to God. We were created for God's purposes. No tenemos que temer ninguna tarea para el propósito de Dios, porque el propósito de Dios es nuestro bien y nuestra alegría, compartido con toda la creación. Dios no es servido por el trabajo pesado, sino por la libertad. We needn't be afraid of any kind of work for God's purposes, because God's purpose is our good and our joy, to share in communion with all of creation. God is served not by drudgery, but by freedom.
Jesús nos invita a ver nuestro trabajo por el reino de Dios como lo que siempre esperaríamos hacer debido a quienes somos y de quién somos. Jesus invites us to see our work for the reign of God as what we would always expect to be doing because of who we are and whose we are. El trabajo, nuestro trabajo, no es una lista de tareas que marcamos cuando se completan y luego terminamos. Our work for the reign of God, Jesus invites us to see it not as a list of chores that we check off as we complete them and then we're done. Como ustedes saben, he anunciado mi próxima jubilación como rectora de la parroquia, pero no me retiro, ni renuncio, ni tomo vacaciones de mis votos bautismales o los votos de ordenación. Mientras respire, perteneceré a Dios, pues cuando no estoy respirando, todavía perteneceré a Dios y buscaré servir a los propósitos de Dios. Y también lo harán todos y todas ustedes. As you know, I've announced my coming retirement as rector of the parish. But I do not retire or resign or take vacation from my baptismal vows or from the vows of ordination. While I'm breathing, I will belong to God. Of course, after I'm breathing, I'll still belong to God. And will seek to serve God's purposes. And so will all of you. Seguramente nuestro trabajo nunca está terminado si nos fijamos en los propósitos de Dios. No en un mundo tan desgarrado por la injusticia, la violencia y el egoísmo, hay mucho que hacer. Surely our work is never done if we're about God's purposes. Not in a world so torn by injustice, violence, and selfishness. There is a lot of work to do. Con el profeta Habacuc clamamos todos los días, ¿hasta cuándo, oh Señor? No se hace justicia. Los malvados vencen a los buenos. Solo vemos derecho torcido. With the prophet Habacuc, we cry every day, how long, O Lord? Justice is not done. The wicked overpower the good. We see only perverted justice. La respuesta de nuestra tradición de fe y la fuerza de cualquier comunidad de fe es que no perdemos la fe a causa de la justicia. The answer of our faith tradition and the strength of any faith community is that we do not lose faith because of injustice in the world. Recuerden que la fe es realmente fidelidad, continuando con el propósito de Dios. O como dicen en Alcohólicos Anónimos, cuando te sientes abrumado, simplemente haz lo siguiente correcto. Es fidelidad. Remember that faith is really faithfulness. Continuing to be about God's purpose. Or as they say in the 12-step programs, when you feel overwhelmed, just do the next right
thing. That's faithfulness. Si ustedes tienen fe, no más grande que un granito de mostaza, dirán a ese árbol, arráncate y plántate en el mar, y el árbol les obedecerá. If you have faith the size of a mustard seed, you can say to this mulberry tree, be uprooted and planted in the sea, and it will obey you. En la versión griega del Evangelio, cuando Jesús dice, si ustedes tienen fe, la presunción es que sí tenemos esa fe. Tenemos fe suficiente como una comunidad, todos y todas nosotros juntos. In the Greek version of the gospel, when Jesus says, if you all, it's plural, you all or yous, if you all have faith, the presumption is that, yes, we do have faith. We have enough faith, that much faith. Si entendemos la fidelidad, también nos damos cuenta de que esta fe viene con una pala y guantes de trabajo para desenterrar esa morera y no parar hasta que sea removida. Y si ustedes hayan tratado de arrancar una morera alguna vez, yo sí he tratado. Sus raíces corren muy, muy profundos. Es difícil, necesita largo tiempo. Y como el racismo, como la homofobia, como la discriminación y las leyes injustas contra los inmigrantes, todo eso tiene raíces profundas, pero nosotros tenemos fe suficiente para arrancar. Nunca nos rendiremos. If we understand faith as faithfulness, we also realize that this faith comes with a shovel and work gloves to dig up that mulberry tree and not to stop until it's removed. And if you've ever tried to remove a mulberry tree, I have, those roots run very deep. It takes a long time, just like racism, homophobia, anti-immigrant nationalism, and all of the things that we deal with working for the reign of God. It won't be pulled up in a split second. It will take all of our concerted effort for the long haul. But we won't stop until it's removed. Es nuestro trabajo colectivo que nunca se rinde. Y nuestra comunidad de fe que nos mantiene en marcha hasta que finalmente veamos la justicia, la generosidad del sueño de Dios realizado entre nosotros. It's our collective work that never gives up. And our community of faith that keeps us going until we finally see the justice and generosity of God's dream realized among us. Los justos y las justas sí vivirán por su fidelidad. No vivirán citando la Biblia, no por juzgando el comportamiento de los demás, solo haciendo lo siguiente correcto. The just shall live by their faithfulness. Not by quoting Bible verses, not by judging other people's behavior,
The just shall live only by doing the next right thing. Aferrándose a la visión del sueño de Dios y trabajando por él. Holding on to God's dream, the vision of God's dream, and working for it. Con el ejemplo de nuestra fidelidad, juntos podemos escribir la visión en tablillas para que pueda leerse de corrido. With the example of our faithfulness, together we can write the vision on tablets so that a runner may read it.